Bosaga jest to projekt polsko-kazachski, którego celem jest promowanie kultury i literatury Kazachstanu. Autorem tego projektu jest dr Ponomarenko, któremu składam bardzo serdeczne podziękowania za to, że dzięki niemu także mogłam poznać, choćby we fragmentach, wybitną twórczość Abaya Kunanbayalu, wybitnego twórcę kazachskiego. Do promocji tejże kultury, literatury kazachskiej wybrałam niezwykłej urody wiersz, który chciałam Państwu dzisiaj przeczytać i zachęcić do udziału w tym projekcie, który już dzisiaj liczy co najmniej 400 uczestników. Wiersz nosi tytuł Oczu moich źrenica. Oczu moich źrenica, światłości mojej duszy. Kocham, a ból kochania nie da się już zagłuszyć. To płaczę, to śpiewam, gdy dłonią łzę osuszę, kiedyś jeszcze opowiem, co dziś zataić muszę. Czoło szerokie, jasne, warkocz lśniący jedwabniem i śnieżno-biała szyja. Odsłoń ją, proszę, dla mnie. Oczy jak węgle czarne, za długich rzęs zasłoną, a usta dwa płatki róży, z patoki wynurzone. Zęby Twe pereł rzędy błyszczące jak w koronie, a nosek zgrabny, mały, z lekka zaróżowiony. Kołyszesz się jak brzoza, gdy ranny wiew zawieje. Płeć Twoja niby wiosną w kwiecie biały zawilec. Jesteś jak promień słońca, wiśni pachnący kwiatem, a kiedy na Ciebie patrzę, to pnieję jak śnieg latem. Słowa me z serca płyną w zgodzie z dawnym zwyczajem. Zresztą sama wiesz wszystko, więc ja już pieśń przestaję. Z kazachskiego przełożyła Małgorzata Łabęcka-Kaczerewa. Pięknie dziękuję i pozdrawiam.